tororok monorok tororok aw hayang naija gasakan thaio buphang mai masang ya khwlaiwi buphang bainai was ba ke masung na nugun mangkhna gowa bang khasiwi matono ane rang bulung omo rang buphang hini man kaisa no nugui sai mangkhna mon tam buphang ya ani subscriber tongnai rokno norokno puila lamjok sogo ani channel ni bukhaktui nai nugui mangkhna ani uklogo mo taklai kaimani oboni bumung ke ballsundari hinjago angka ayang rawo tong ani oro jat potre pot buri hai tongo ballsundari nini Taiwan hai ke bani ni Miss India abai himarokta angka aboro angmoro no photok nai tamungke puila obo ani je Apple Ber kaimani belai khano kaham pholon rekha ma hano aji kona de Phangsao no bahai ka thaika ang taklaina harvesting khlaiyako phainai 20 January rok simi ang obono harvesting khlainani wan sugui tongo kha khlaio je kaimani aboni dam rok ang bebangno mane lab ngana ni kha kai tongo buskangni sala ang taibo kotor khlai bagan khainani wan suja norok nai tongdi ani je Apple Ber bahai ke kaikha bahai ke thaika aborok no phurungnani baike ani o Apple Ber no bor jaga harvesting khlaijaknai eke bor jaga manthoknai ang norokno ani description no hai eke ba screen no contact number rinai inke a jaga contact khai no nawi manai kaika total anoro tabu tongo 170 ab hai rok inke no wan sugui mangkhana phangso busuk bwthai thai no kabang ma channel lo bunu khuna phangsa busuk thai ab hai kai nan bo haini thaijak inke no painani bagai ang wai kerengdi ani rang thong ragnani bagai si khlai tongmani ba norok no bang kok kasane jara sikla ro ang hai sikla tongnai hek ba youth tongnai ro norok ba haino ob hai jaga kisi saw phano no om hai buphang ro kayei Ajimung lamo nongkhari mano ang bagai norok ro sajawo norok phaidi ani Apple Ber bor jaga manai ka all location angkha Killa R D block by khopjak Uttar Baramura ADC Village ni kalai Twibaklai kamiwo o address location ke norok sawi man khana angke nugui ni man khana obo ani bari be ang belai ke kosto khlailai kosto ni phol ta basing manai tong hambai nadi omong klai taklai ni mana 2024 ni August talo kaimani ani sesi bara bai ke thainai hawo si putum kalaijak bai ke thai phangsa na taklai ang asuk tui rok rimalaya kaham ka tui rok ani jai khaijak kuri bagai oro tui ti sarani motor tui bagai current line rok kuri bagai ang asuk jai khaimale bagai obo bahai haipane omone nomna nugui mankhana no asuk gobang bwthai thaima to thaya haipane nugui mankhana buphang ke thai ha nangis dongsiu ha ko omo jat alkana khiriya omo tai laka phun wai chu sakha ngai asu om hayang kha khaja phan tam khaini ba musurok kaisa na long time na singi tongi me ya ani bagi hingka omo belai phol kaham jat ma tongo mane ek bosoni sase kaya ogasa kaimani singke busuk talang khana busuk masang khana asa kalai khasi thayung kai aji ko bothai color bahai nei di Miss India onai di kasa color si bahai buyom no ngone attraction ma ngai si okonai di tomo an sei sigon si kasa omo kasa kormo omo sana ni motong ni tongon wasi saine lai di ani thai rok no bahine Apple Ber omo no bo konai di omo ni rugi tongo do omo bar pro bwthai thai pro emon khana thaikya emon khana bar kha ahai himpana omo no ang bini rugi no siniani bagai bwthai asunar gi malaya bithi wati ro rime ni bagai omo hai khlai hoyei krai thang bwthai gobang mano thaijak ebane gobang besirbag buphang no ani omo hayangoi buwa taklai ang thlai ke khatong thogoi tongmani pia ang omoni asuk sorsara koi ni bagai om hai ingkha angka buskang ni salongka ang to tabuk sijak ni thangka ang bagai ang om hai deramung no reglak ni ang wan sugoi tongo buskang ni salo phainai salo tai bo gobang ani bo thairi nai ang challenge ri tongo ta
omoni jat nu juda umro totor mani si ang apa 100 gram raulai jakapan kanai obo 10 khan raw okhane kau obono ke Taiwan raw ni bui salaita ang to bung sa semaya kai mala kai ka komoni size kaise ni busuk kotor nugui makna naw komono naine di Buphang si pailaya ha nangi si sida ko bahai dongkha engko omon size nanti ko omo hai jeprupa hai sakas pai ka khungna bunang ya kunu khaina bunang ya nadi bahai lola lai nukana na Buphang hawa sida bwthai ko sungjak sana pailaya kisa bwthai kom hai jat ke ballsundari mani ke kisa bwthai kom mis india kemon ka thai ko heges masungsu hawa nangai nai omo bulung belai kubung kaijang mani bagai okor habisi malaya ro ro jara o bithi malaya ngka hene ba jom lo kha ko nukana bwthai color bahai nai di omo Miss India ni sinijak mani ba sida kesak nungi dong om haidong saimia Miss India raw